We're going, alright, K turn television, tá Hector lá, but she's Moch. Near Buchel on televisions. Tá na Gardaí teór ann agus, you know, an clop ar thu agus tá siad andáirí agus tá siad in seasamh agus, you know, ní féad leat bheith maga, you know, sir, are you a terrorist? Ní féad leat rá cén fáin, tú gur bumí. Dúir mé, ní lisúis an fása sin an fása I sasan agus faoi an áit sin ar bhaile. Bhí me lábh é crim ar tá si it, agus bhí me chrí like ag léimt agus seach san ifig lom ag leir an ochar se. Now bhí ar anna carach cai mé rá mar bhí label ar gach ochar, right? Dúirtó é seo na mílte óir. There was even that time you called her a boar! Bhí léimh á déirnach gur taíon fér bhfuil don séireach le maná na léimh seo. Taíon fér bhfuil don séireach le maná na léimh seo. Bhí mé ag léimh sin, nuair bhí mé ag tamát.